welcome back to my YouTube channel. Di video kali ini aku mau kasih tahu ke kalian tentang manfaat Vaseline. Nih, Vaseline yang kayak gini. Ini namanya Vaseline Repairing Jelly. Dan ini tuh sebenarnya kemasan baru. Kalian bisa temuin ini di Indomaret, Alfamart, online shop, atau kayak di Bukalapak, Shopee, Tokopedia, Lazada, atau lain-lain. Nah, ini tuh harganya sekitar 35.000 sampai 40.000. Nah, tapi aku ini beli di Indomaret sebulan yang lalu dan harganya itu 35.000. Nah, ini tuh kegunaannya banyak banget. Jadi aku mau kasih tahu di video ini. Jangan lupa di like, comment, and subscribe, oke? Yang mau tahu, let's get started. Oke, di sini aku mau langsung kasih tahu. Untuk manfaat yang pertama, kalian bisa gunain Vaseline Repairing Jelly untuk melembabkan bibir kalian. Caranya begini, ini cara gampang banget. Kalian pakai rutin untuk bibir kalian yang pecah-pecah. Ini bisa lembab cuma gara-gara Vaseline Repairing Gel. Ini kayak bagus banget gitu. Kedua, untuk melentikan bulu mata. Caranya begini. Nah, yang ketiga, untuk menebalkan alis dan merapikan alis kalian masing-masing. Caranya cukup gampang. Kalian kayak gini. Kalau kalian pakai rutin itu bisa menebalkan alis kalian. Dan yang manfaat yang keempat, kalian bisa gunakan ini untuk penghilang bintik-bintik di wajah kalian. Tapi aku saranin ini pakai tiap malam kalau untuk wajah, karena ini kayak nanti tuh muka kalian itu berminyak banget. Jadi aku saranin pakainya malam aja. Jadi caranya cukup gampang, cuma tinggal totol-totol. Ini kayak kelihatan ini banget nanti. Apalagi kalau udah pakai ini kena sinar matahari itu kayak kelihatan berminyak, bener-bener berminyak banget. Manfaat berikutnya, ini manfaat keberapa ya? 1, 2, 3, 4, 5, kelima. Ini bisa untuk supaya wajah kalian lebih glow. Misalnya kayak di ini nih, tulang hidung sama tulang pipi ini. Jadi caranya cuma gini doang. Dan manfaat selanjutnya itu kalian bisa gunain untuk luka bakar. Jadi untuk penghilang luka bakar kalian bisa pakai Vaseline Repairing Gel. Caranya misalnya di sini ada luka bakar, kalian cukup oleskan kayak gini, itu bisa menghilangkan bekas luka kalian. Bukan cuma bekas luka bakar, tapi juga bekas luka yang ada. Nah, manfaat yang ke-7, kalian bisa gunain ini untuk siku atau lutut. Kalau ada ininya, kayak bintik-bintik, kalian bisa gunain ini untuk siku kalian. Nanti hasilnya siku kalian itu kayak mulus gitu, kayak nggak ada bintik-bintiknya. Ini kayak bagus banget gitu. Manfaat berikutnya, untuk alas kaki yang pecah-pecah, untuk telapak kaki kalian bisa gunain Vaseline Repairing Gel untuk alas kaki kalian. Tapi di sini aku nggak contohin gimana caranya, karena caranya cukup gampang, cukup oleskan yang bagian yang pecah-pecah, oke? Nah, manfaat selanjutnya, kalian bisa gunakan ini untuk rambut kalian yang pecah-pecah kayak gini, yang kering. Caranya cukup gampang. Kalian ambil dikit, baru ini taruh di sini telapak tangan. Nah, gosok-gosok, baru ratakan sama ini, kayak pakai pelembab rambut biasa gitu.
Nah, ini cara manfaat yang terakhir. Yang kukunya kering, kalian bisa gunain Vaseline repairing gel untuk kuku kalian. Caranya gampang. Ini kalian ambil sedikit aja. Terus kuku kalian kayak gini, baru kayak diratain. Tuh, ini kayak kuku aku kayak mulus banget gitu gara-gara Vaseline. Sebenarnya ini masih banyak banget manfaatnya, manfaat yang lain. Tapi yang aku tahu, yang menurut aku benar-benar berguna ini doang yang ada di video ini. Manfaat-manfaat yang ada di video ini. Jadinya mohon maaf kurang lebihnya. Jangan lupa nonton video aku sebelumnya dan berikutnya. Mohon maaf kalau ada kekurangan. Oke? Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Tonton terus ya video aku berikutnya. Bye!